咁今日我哋嚟講2022 Physics Paper 2 E1 Astronomy 嘅 MC。咁首先睇翻第一條啊。咁我哋睇條題目，佢話個 minimum velocity 咧係圍繞呢個地球轉係7.9 km per second。咁個 escape velocity 咧就係11.2 km per second。咁睇翻條題目，佢就問我哋，如果而家有個 object 用9.5 km per second 去發射嘅話，咁佢個 orbit 係咩？咁一個物件嘅 velocity，如果係佢嘅 escape velocity 同埋圓周運動嘅 velocity 之間咧，咁佢就會係一個 elliptic 嘅 orbit 啊。咁 parabolic 咧就係啱啱好個 escape velocity，咁 circular orbit 就係呢條題目嘅7.9啊，咁所以答案就會係 B。